IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan digiti kaming di PNP San Nicolas Advocacy Group Kalpasan ana isayang kat ti weekly feeding program kadagiti ubing akas pase ti programa da tumulong ken mga turong kadagiti ubing iti nasaya at amasakbayan kuna ni PSSG Glyceril Valencia Chief Kat ti San Nicolas Municipal Police Station ang maragsakan dalaunay kadagiti nga ipapaay digiti stakeholders. Tataya originally Sir Lawrence ti talaga inimbilitar tayo ket 30 nga nagbali nagdoble 75 dagiti imay ngem kakaasi ni Apo, ti kakaasi na, panang tartarabay na kanya tayo, naikan tayo mo't lang nga rod daming ti merienda kanen ti digiti ubing nga imay amin, na may raman digiti naganak dan, digiti guardians da. So, a total of 70 amin tinapakantay tatati, feeding activity tayo. Kasi na digiti pagyaman na tayo mo? Kaya't kumantagyaman iti PNP San Nicolas Advocacy Group, aglalalo digitay AXERT San Nicolas Chapter, Ibantay Bayan San Nicolas Chapter, iti agtultuloy nga panang tultulong daken panang subsuportada, babaen ti panang finance, panagited kadagitay kasapulan tayo no kasi nga gout outreach tayo kasi ti gagamlang mo ti PNP ket detay mapagtipon-tipon tayo iti community no mabagaan tayo isuda digitay umno ang kasapulan nga maamuanda. Mainaig iti daytoy ket dagyaman ti kapitan ti Barangay 4 San Nicolas Ilocos Norte kadagiti amin ang nakipagpaset iti daytoy a programa. Una pagyamanak na una diti programa da nga advocacy ka na ikan dagiti ubing na paragsak dalauna ita siyempre dimipikit naman niya kasitado na gamyaman mita manembay dito bay takana yung para kanya da ya check ko na ako gamyaman na launa ya apo Kabayatan na maipanamnam mga agtultuloy ti outreach program ti San Nicolas Municipal Police Station babaen kadagiti kaming ti advocacy group para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.